Dalam surat Kahfi, ka na tabaca surat Kahfi nyan? Tiep beungoh na tabaca surat Kahfi. Di penghujung surat Al-Kahfi, neuceritakan tentang pertemuan Nabi Musa dengan Nabi Allah Khidir alaihissalam. Bak watée nyan nyoe tapeugah nyang peureulée geutanyoe teungoh tapeugah nyoe hana tapeugah mandum panyang. Óh watée Nabi Musa neulakée jeuet keu aneuk murit Nabi Khidir, neujaweueb lé Nabi Khidir, "Musa, gata han ék tabeuet bak lôn. Le that pantang beuet bak lôn. Adak han ék lôn akan lôn saba, han ék neusaba. Sabab syarat beuet bak lôn, peue nyang lôn peurunoe, peue nyang lôn peugah, peue nyang lôn peubuet han jeuet tanyong-tanyong. Jeuet keunoe?" Geukheun lé Nabi Musa, "Jeuet." Ah, meunyo jeuet boh jak. Jak tadua na. Ha, neujak ju beriringan, neujak. Trok bak saboh teumpat, nyan Nabi Musa ka sajan Nabi Khidir. Trok bak saboh teumpat, diceritakan dalam surat Al-Kahfi. Nabi Khidir bertemu dengan dua anak laki-laki, aneuk miet nyang mantong cut-cut, nyang ék-ék noe ngon tanoh, teungoh mé-mé abée, ya. Mé basa tanyoe, teungoh mé-mé momoh cék. Neucok sikin lé Nabi Khidir geukoh takue bandua. Seorang Nabi Allah membunuh anak ke. Terkejutlah Nabi Musa. Ban geungieng geukoh takue aneuk miet mandua boh, hana sayang geumeubacut. Terkejut Nabi Musa. Neuprotes, "Khidir, apa yang kau lakukan? Engkau tak punya perasaan. Apa salah anak ini sehingga engkau tega membunuhnya? Apa kesalahannya dan apa dosanya?" Neukheun lé Nabi Khidir, "Kan ka lheueh kupeugah han kubi teumanyong." Boka, cop, hana kutanyong lé. Nah, geutanyong lé Nabi Khidir, "Na rencana jak lom?" "Kujak." "Man pakiban?" "Hana kutanyong lé." Ka keuh hana tanyong lé. Jawaban nyang terakhir, óh watée dudoe geupeugah lé Nabi Khidir daripada padum-padum boh keujadian. Ikeue nyan teungoh geujak-jak Nabi Khidir geukalon kapai saboh. Kapai lam laôt teungoh-teungoh keunoe u darat. Watée ka trok u darat, kapai gob cukup lagak. Geubeudôh Nabi Khidir, geulheueb bintéh sikrek. Geutanyong lom lé Nabi Musa, "Kok brok kakai droen? Putra salah kapai gob nak phok droen. Hana yon desya talem droen." Putra kupeugah bunoe. "Oh ya, hana kutanyong lé." Beudôh jak lom. Na pageue ka rubah. Pageue ka rubah, pageue rumoh. Neubeudôh Nabi Khidir, geupakat ureuëng ramé-ramé, geupakat ureuëng untuk gotong royong peudong pageue lagée thot. Peudong pageue lagée thot, geutumpang ngon bék rubah. Neutanyong lé Nabi Musa, "Boh putra ilée droeneuh? Aneuk manyak neupoh, kapai gob neureulok, pageue rubah neupeubeudôh." "Musa, nyoe ka seb tanyoe dua. Berarti gata bék lé jak sajan lôn. Maka deungoe beugét lôn peugah putra nyang teungoh lôn peubuet. Lôn poh aneuk miet dua droe. Allah memerintahkan lôn untuk koh takue jih. Na katukon peugét?" "Hana," neupeugah lé Nabi Musa. "Nyoe keu nyoe kupeugah hana kuyue saba ilée. Droe ka hai ka saba. Bagah that katanyong. Sesungguhnya ma aneuk miet nyoe, yah aneuk miet nyoe adalah ahli ibadat. Ma ureuëng seumayang, yah ureuëng seumayang, ma ahli ibadat, yah ahli ibadat. Dalam ileumé Allah, Allah ka neuteupeue. Allah sayang that keu mak jih. Allah sayang that keu ayah jih. Tapi aneuk nyoe meunyoe rayeuk geupeupanyang umu lé Allah, aneuk nyoe akan dilawan Allah. Yang bersalah siapa? Orang tua. Mak ngon yah nyang han ék geupeuseulamat aneuk bak apui nuraka, maka ma ngon yah juga tamong nuraka. Allah merencanakan kedua-duanya masuk dalam syurga. Ma tamong syurga, yah tamong syurga, aneuk juga beuna dalam syurga. Karena Allah Taala sayang kepada hamba-Nya. Man, nyan keuh geuyue poh. Meunyoe ka rayeuk singoh, jih jeuet keu kafé. Meunyoe ka rayeuk singoh, jih jeuet keu ureuëng murtad. Akan ilawan ma, ilawan yah, ilawan Allah. Maka Allah geuyue melalui lôn nyang peumaté Allah, neuyue cok seubab bak lôn. Koh takue ngat meuninggai. Aneuk miet nyang meuninggai teungoh manyak, teumpat jih tamong syeuruga. Na tateupeue keujadian lé geutanyoe. Lheueh meuninggai aneuk miet nyan dua boh. Mak iklik ubé raya, sabab hana meusokoh. Hana soe teupeue. Nyang na teupeue Nabi Khidir ngon Nabi Musa. Laén hana soe teupeue. Dudoe. Peue dudoe? Lheueh meuninggai aneuk miet nyoe dua boh, Allah Taala neugantoe aneuk laén, artinya geubi aneuk lom keu ureuëng nyan mandua droe. Artinya keu ma keu yah nyan, keu lakoe binoe nyan geubi aneuk lé Allah. Padum boh? Tujoh droe. Man tujoh droe jeuet keu nabi. Hebat hana pilihan Allah? Hebat. Makanya watée teujadi musibah tanyoe geuyue kheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa aqibna khairan minha." Ya Allah, mandum woe bak Droeneuh. Meunyoe ka neucuba lôn, ya Allah, neubri lôn beuna keukuatan, neubri bubagaih na keusimpulan, ya Allah, neugantoe laén nyang leubeh baik daripada ata nyang ka na. Insya Allah, Allah Maha Kaya. Man geuphok kapai gob peugi, geupeugah lé Nabi Khidir. Nyoe lé wilayah nyoe na raja zalim. Ateueh nama na kapai gob lagak mandum icok keu jih. Allah Taala geupeurintahkan kareuna po kapai nyoe ureuëng saleh. Po kapai nyoe adalah ureuëng nyang bantu ureuëng-ureuëng nyang membutuhkan. Geuyue peucacat kapai bak lôn. Meunyoe ngieng kapai ka cacat, nyan hai cok lé kira kapai brok. Padahai bintéh saya geuleuh pikré. Nyan takwi dudoe. Man pinak geujak peudong pageue keu bu. Iyup pageue nyan na harta warisan nyang geukeubah lé sidroe ayah nyang ahli ibadah, aneuk geuh mantong manyak. Nyan geutitip ata nyan keu aneuk geuh singoh pusaka nyang cukup haleue. Bék sampai gadôh alamat harta, maka geuyue peudong pageue bak thot lé Allah, bék gadôh alamat. Geutanyoe hana tatupat keujadian nyang geujok lé Allah. Keujadian lagée keujadian bak geutanyoe jameun. Soe taneuk peusalah? Oh, hana ureuëng jaga. Pakon hana ureuëng jaga? Mak lôn bak pintoe mon geuduek. Adék lôn neujak bak kulah neuturi seumayang duha. Si adék teungoh iduek-duek inan bak kulah keurôi. Barokon hana ijak-jak saho jih nyang keurôi duek. Barokon mitamong tau dalam. Mak lôn siat binéh pintoe geuduek neujak teumeudah. Hana roh geujeungeuk u dalam. Meunyoe roh tajeungeuk, mah hana teumeuninggai-ninggai ureuëng. Meuteun na ureuëng keuneuk jak bak jalan, satreuk mupok, nyang meunyoe geujak bak jalan mupok. Tateupeue tanyoe, bék kajak keunan nyang malimoe teuh heudong inan. Jeuet tateupeue peugah. Malimoe ka meunoe geuteuteuh ka. Rata sagoe geu-WA, pat na alamat ka. Na ureuëng teupeue tanyoe. Meunyoe bit na keujadian lagée meunan, berarti donya nyoe, halang donya nyoe hana ureuëng-ureuëng meuninggai. Begitulah rezeki geutanyoe, geupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani. Rezeki itu tidak akan pernah tertukar. Rezeki hana akan pernah menghilang daripada nyang ka lheueh geuteukeudi lé Allah. الله وملائكته يصلون.